Bismillahir Rahmanir Rahim. Corona News Group or member ól, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí motor báiyain bála asó buli ore, sabah al khair mor báiyain. Añí yían tukkán hóbor icára di diya, hóbor yían uwani riba. Añára asé entezar maze bori de, Amerikar maze New York cóoror maze asé ziba Bormar hom songkya manúic, hásator Rohingya de, oinno oinno hom songkya manúicor uore zin zai zulum ókkol ór, iínoré tiya goráibolla, ar ítara de asé háiddo wagaira zin tara muskilat ókkol asé, iínoré de asé asan gorí dibolla, ar Rohingya ókkol de asé ítara nizor decor maze zaigói faribólla, endilla ekkán rasta goríbolla, mozbutir sáñte. Kúla Tamagara Tuitui elaka de asé boiçók ibá, aijja 30 tarík Septembor, 2025 or din goríbo hoódde eriya. Yían goto haillar hóbor, buijjó né? Tóile regedde Septemboror 29 taríkot, 2025. Bormar maze asé de Rohingya Musolman óite loi, aró oinno oinno hom songkya manúic ókkol zin asé, ítaralla buli ore, Kúla Tamaga Tuitui elaka, mani Kúla Tamaga ítaralloi zin taluk goré, elaka ibár boiçók, buijjó né? Amerikar New York cóoror maze de asé, Kúla Tamaga Thanacók Tuitui elaka maze, Kamma ibár maze de asé, soledde mongolbar, soledde, e macor 30 tarík aijja mongolbar eriya boiçók ibá goríbo buli ore, tara agottú de asé yían elan goijjé de eriya. Zon niya, ere lamba lekí añí onora baicca gorí dui zare buzai di. Tóile boiçók ibár maze de asé, duniyait de asé, beca beci dhoóñr dhoóñr dec ókkol issá loi boibo, tokriban 75san dec, decor, 75san decor kuzli ókkol de asé, boiçók ibár maze issá loibo. Yar baade ibá boiçók ibár thaim óiye de, Amerikar thaim binna 10 bazi, Bangladecor thaim óiye de binna 8 bazi. Boiçók ibá cúru óibo, elaka añor boiçók ibá, buijjó né? Yían TV goríyore, ita hóboror torfóttu lekí diriye. Toi Kúla Tamaga zibá sizing ibá goríbo, ibá ítara ki erada rakíyore goríbo de hoilé, ze minority manúic ókkol Rohingya óite de asé, Bormar maze de asé, aró oinno oinno koum ókkol dukkót asé. Ítarare de asé modot sodot goríbolla hoilé cúrur maze, ar ítarar muckil zin asé, ítarare de asé asan gorí dibolla. Zone ar ítara zagar maze ítara de asé wafes zai faribólla, ítara right loiyore, ar zin fosad ókkol ór inore tiya goráibolla, e wagaira wagaira de asé inore hal goríbolla buli, picing goríbolla buli, erada loiyore boiçók ibá buk goré ere hoódde. Ere aró beci lamba lekí. Toi e boiçók ibár maze de asé, hás gorí hon hon dec ókkol cámil óibo hoódde zinis yíano, ere kessú nam dóijje, añí báiyaindóre yían fúnai. Foila cúrur maze ekkán cámba goríbo de ibár maze de, giya, Tuitui elaka añor boiçók ibár maze Bangladecor zibá iya, idamara Doctor Yunus sáb asé, ibá de asé cámil óibo. Ar Turki, Turkiyo cámil óibo, Turkiye de asé, Islamic dec zin asé uá, OIC, OIC r yó de asé, OIC r kuzli ókkol, Turkiye de asé, ere cámil goráibo, engor. Yar baade Kuwait, Kuwaite GCC, Arob decor yó, ere Kuwaitor torfóttu de asé, ere hissá loibo. Hotá buzí faijjó né? Kúla Tamaga Tuitui elaka añor boiçók zenne óibo Amerikar maze aijja boi, aijja mongolbar, ere 30 taríke. Ibár maze ere hon hon dec ókkol cámil óibo hoilé, tokriban 75san dec ibár maze cámil óibo de ere bútottu. Foila cúrur maze Bangladecor Doctor Yunus sáb, híbar party loi híba házir óibo. Yar baade Turkir torfóttu, Turki házir óibo, Turkir torfóttu OIC r 57 dec asé de, ítarar kuzli ókkol loi ere házir goráibo. Buzón né, cámil óibo ítara yó. Ar Kuwait yó GCC ne hoódde, Arob dec. Kuwaite, Kuwaitor matá maze Arob decor kuzli ókkol de asé, ibár maze házir goráibo en hoódde, buzón né? E boiçók ibá óibar age ziyán fotó maze dehóra Doctor Yunus sábe bidi gule dol óiye diya. Ítara de asé, Kúla Tamaga dhóka asé, saiyar de asé, ítara hodún dhoóñr zimmadar duniyair, buijjó né? Ei dehó di bidi baiyo ar uggúa. Zibar nam Filippo Grandi. Buijjó né? Íba adde Kúla Tamaga Tuitui elaka añor de asé, ziba Tuitui Mucok asé. Mehman yián táiya Bormar torfóttu. Buzzó né? Julie Bishop hoódde íba yó cámil óibo. UNICEF or de asé zimmadar director Catherine Russell hoódde íba yó cámil óibo, buzzó né? Te íba tarár loiyóre Doctor Yunus de asé age dehá goijjé de. Buzzó né? Doctor Yunus sábe boiçók íbar óibar age ítarar loiyóre dehá goijjé de en hoódde, buzzó né? Te ítara boiçókor age dol óiye de, ére de asé, ar bútilla hotábatara ítara hoiyé de táibo muckil óre, hoilla goillé asán, mani, pecin gorí faijjum, hon torikale goijjum, ín ókkol mocwara goijjé de, nile óibo, ítara loi age dehá goijjé de. Boiçókor age dehá goijjé de, en hoódde Doctor Yunus sábe. Fotó mai dehá de yián eriya. Te boiçók óiye de aijja, buzzó né? Aijja 30 tarík September 2025. Zibá añára entezar maze roiyí, Rohingya lakkada honokkán solution neelaibo, en hoiyóre ziyán elan gorí dil yar age. Te yián mozin añára entezar gorí roiyí de. Te fura duniyai de asé ki sairi, Rohingyar mosola, hás gorí Bormar mosola. Rohingya óite loi, ar zin minority koum ókkol asé, zin Moge Bormai de asé, ítarare duk der. Inor mutallek, ítarar háibar mutallek, ítarar sehetor mutallek, ítarar muckilator, inor asan goríbolla, inor mutallek. Ar ítara zin de asé, fosad ókkolor, inor tiya goríbolla, no óibolla. Ar Rohingya ókkol tarár zagar maze tará zai fariban, ekkán rasta goríbolla. Yián de asé, e boiçók goijjé de yiánor maze 75án dec cámil óiye. Buzzó né? Ere bútore nam dóri hoiyé de Bangladec, Doctor Yunus sáb, íba yó cámil óibo. Tar baade Turkiya cámil óibo. Turkiyar torfóttu de asé, OIC r de asé, Islamic country 57án dec asé, ítarare cámil goráibo. Fozili ókkolore, buzzó né? Yar baade Kuwaitor torfóttu GCC nenga, zin Arob dolar, Kuwaitor torfóttu Arob dolar zin Arob League asé, ítarar fozili ókkolore yó héçe cámil goráibo, en hoódde. Bekkúne milai 75án dec boiçók ibár maze cámil óibo, boiçók ibá aijja. Te aham hotá óiye de, añára Rohingya óite fura duniyai de asé, boiçók ibár entezam bai bori dibo. Te boiçók ibár maze faisala, result ki neele de, zinis yián añárattu fúna foredde. Fura duniyai yián entezar maze roiye de. Te añí yó yar age hoilam de asé onorare, boiçók zibá óibo Amerikar New York or maze 14 September 30 tarikor din, ibár maze de asé ziyán Rohingyar crisis mamela asé, ICJ maze Gambia yó gusong gorí salar. Yiáno ere de eto bosór fúnani soille de, bana fúnani soille de. Buzzó né, hearing soille de. Tóile yá faisala fúnaibo de, boiçók ibár maze. Endilla hoddé hóbor yar age uçí accíl, hoddé hoddé, kúla de matar hoto buzzó né. Faisala ICJ torfóttu yó fúnai dibo hoddé, agottú elan goijjé de yián dóri zana giyé. Toi Rohingya óite fura duniyar insane, fura duniyar maincé de asé, ei boiçók ibáre to sairi dibo, ekkán faisala result ki neele hoddé yián. Toi aijja boiçókot boiccé, tóile incállah faisala ki neele hoddé zinis yián neelile onorare zoddur fari buzái diyum. Yar baade fura Rohingya koume dua goró bazi ókkol. Hás gorí Rohingya lla ekkán bálattú bála, beétorottún beétor ekkán rasta neeli aiyé fán. Zeno Rohingyaye age zai zulum no há. Añárattu Rohingya koumottú dulla de, añárattu hono dec alag gorá no foré. Añára ze honíkkar fúañti mili yóre tóiya, Bormar fúañti yó mili tóiya, Mogor fúañti yó mili tóiya, hále ki? Lekin añárar hók, añárare tará dilla dhen no koi zennan asé, zennan tará hári loiye, noiya gorí magidde no, zennan tará hári loi félai añárare zulum goijjé. Añárar hók yián añárare, añárattu, Rohingya koumottú faa foribó. Rohingyar hók yián Rohingyattu faa foribó. Yián sára añára honodino faisala dita no faijjum, ar mani no faijjum. Buijjó né? Añára Rohingya refugee maa boin ar baf báin ókkolore hoidde, onoráttu demand yián dóri boi táka foribó. Yar age añí onoráre torjoma gorí dide asé, Doctor Yunus sáb yó háñttan háñttan aiccí alai de asé, Rohingyar mosola yiánor uore de asé, ze córut ókkol demand ókkol raikké de asé, ere foila cúrur maze Doctor Yunus sáb yó hoiyé. Rohingyar ziyán ekkán thañta, Rohingya lumiyo tará de hári loi félai, Rohingyattu foila cúrur maze yián faa foribó. Toi e mozin, Fulata Maga Aturi elakar boiçókottú yó, yián añárare Rohingya koumore diya foribó. Yián sára añára razi no faijjum, ar yián sára añára zai no faijjum. Yián diyóre ze añárare Mogor fúañti milai dilo añára razi, Bormar fúañti milai dilo Rohingya koum razi. Buijjó né? Rohingya koumor moksod yián. Añárar bakigín añárar de asé, moksod no. Decóre alek gorón, alek hókumot gorón, ei sei ín añárar Rohingya koumor yián no. Ín añára no sai. Añára ze honíkkar koumor fúañti añára mili tóiya, lekin añárare zulum no goille, añárar hók, añárar fully full hók ziyán añárar age accíl, yián dile añára razi. Ar añárar zagat añára Añárar baf dadainna zobin, añárar dadainna bíça, baf dadainna gór. Iín eçe añárattú híinot táki fara foribó, eçe zai fara foribó. Zaga zobin zin hárile añárar dhon sompotti, iín añárattú wafes faa foribó. Buijjó né? Te iín demand zin yar age fúinno onora, Daktor Yunus sábe dóijje, Rohingya koumottú iín no tuli dóra foribó. Baki hotá óilde durmor báiyain, Allah bekkúnore háir gorouk. Muúmiki adda asé, age zaiyóre Rohingyattú zulum háwa no foriban, ar bar Bangladecor maze refugee bana no foriban. Ibar maze ahéri faisala, yián añára onorattú buzá foribó. Fitina fasad emikká félai eri, Rohingya koumottú ettefak óiyore, yián dóri táka foribó bazi ókkol. Allah bekkúnore buzíyore hókor uore aibálla toufik ata gorí douk. Jazakumullah khair. Wassalam.